Madam, koste enn kote. Mersi dabor le zournalis det prezan. E a very short notice, nou'nn inform zot. E mo osi dir zot ki bann kamarad de Avengers, sertin kamarad zordi pe fer lezot travay. E nou, nou prezan isi pou akonpagn madam pou donn sertin eklersisman a l'ICAC, swit a la demann de l'ICAC. E ki rezon det nou prezans isi, kouma mo fek dir, se eklersisman. E eklersisman la, li vinn sis eklersisman ki nou finn done. E sa bann eklersisman la, li vinn swit a lanket ki fini demare par l'ICAC. Nou note avek satisfaksion ki l'ICAC, dimwin an term danket, inn bouz pli vit ki nou panse. Hein? Noumem, mwa, mo ti panse ki pa ankor fer boukou travay, me la, li paret ki boukou travay inn fer par l'ICAC. E sa bann travay ki inn fer la, se sirtou par rapor a bann dokiman, ke se swa dokiman o nivo NPF, ke se swa dokiman o nivo MRA, ke se swa osi biro Speaker. E sa bann dokiman la vinn konfirm bann premie dir ki nou fini avanse, ki Madam Kistnen inn bel e bien et anplwaye fiktivman, anplwaye fiktivman par lonorab Sawmynaden. Donk, mintnan, bal pou dan kan Mister Sawmynaden, e pou vinn prouv, pou vinn dir lekontrer, ouswa donn so version, ouswa res lor silans. Nou kontign, nou kontign, nou, mwa, mo kontign et tre, tre septik. Mo mem panse ki si nou pa fer presion, si nou pa gagn soutien di piblik, mo panse le soz kapav kontign roule, kouma dir, al kalandriye grek, setadir tale dan letan. Vwala larezon ki fer nou kontign gard presion. Li enn ti lanket, pena nanye difisil avek sa lanket la. Madam Kistnen inn fini donn so bann bank statement a l'ICAC, linn donn zordi de bank statement, linn donn osi permision a l'ICAC pou get dan, rant dan so bann kont banker, kifer, pou selman demontre pli kler ki zame ki a okenn moman linn resevwar som darzan pou travay constituency clerk. Linn explik sa klerman ankor enn fwa zordi. Lot kote, linn donn osi l'ICAC permision pou rant dan so telefonn, setadir pou demontre ankor enn fwa ki pena okenn kominikasion ant li e misie lonorab Yogida Sawmynaden. Donk, tousala se pou vinn konfirm nou seki nou pe dir, sa bann ofans ki leminis inn fer. Donk, de lanket paralel, e zordi nou enn koordonater, dan sak travay ki ena, ena enn kamarad ki fer koordonater. Zordi se Ruben Moruga Pillay ki inn fer koordonater pou sa travay la, e nou touzour a la dispozision de l'ICAC. Me nou dir bann l'ICAC osi, mo pe fer li kouma enn ironi, e nou dir bann l'ICAC osi ki nou espere ki pa apel minis la aswar, parski bann zournalis pou bizin travay ziska tar. E donk, bann la dir nou, se enn fasilite ki mintnan kapav gagne kan nou ena kliyan aswar, nou osi pou resevwar nou bann kliyan aswar. E donk, mo teni a dir a Lil Moris net, l'ICAC pe travay aswar, e bann avoka, bann kamarad avoka ki bloke, e zot kapav aster pran randevou pou aswar. Parski zot tou kone ki le Premie Minis ti vini enn kout aswar, nou osi, mintnan, nou pou koumans vini aswar. Me nou, nou tenir madam pou met so telefonn a la dispozision de l'ICAC, nou tenir a demann a bann ofisie de l'ICAC. Nou kone ki petet pou vinn dir nou non, pa neseser. Tenir a demann zot. Zot ena enn responsabilite enorm vizavi Larepiblik. Non selman lezanfan dozordi, me lezanfan de demin. Fer letravay selon zot konsians, fer letravay selon lalwa, mo pa trouv rezon ki fer dan lezour avenir pena larestasion de Yogida Sawmynaden, ou dimwin dan premie tan, arestasion e fer seki nou apel pran so lanket sou warning. Vwala rezon det ki nou ete isi. E donk, brievman, mo pou dir bann kamarad, si zot ena kiksoz pou azoute, tre, tre vit. Enn ti indikasion kan leminis kapav? Ou kone, mwa, si ant le swetab e le realizab, ena enn gran fose. Seki mo swete, seki mo panse, dan enn lanket osi fasil ki sa lanket la, ti bizin pe apel leminis demin. Donk, esper li lefe ki apel li vandredi parski ena kabine minis, me bizin apel li osi vit ki posib. E pou nou, nou get enn kout, lapolis ena informasion, ICAC ena informasion, nou get enn kout ki institision pou vinn pli kredib vizavi lopinion piblik, ki linstitision pli kredib vizavi taxpayers, ki linstitision merit seki nou apel kredibilite nasional e internasional. Vwala sa bann zafer ki nou bizin fer e bann zafer ki nou bizin atann. Mo redir, mo per mwa ki ena cover-up, parski finn ena cover-up dan sa kes la. Mo per mwa ki ena destriksion materyel, parski finn ena destriksion bann evidans dan set afer. E mo redir enn lot zafer ankor ki inportan. Nou ena kes constituency clerk. Kes constituency clerk pou nou, se enn apandis sa. Vre kes se murder, se murder Misie Soopramanien Kistnen, ki'nn gagn so lekor dan enn karo kann ki pa tro lwin avek nou, le 16 oktob 2020. Deziem, se sa mafia ki pe travay la. Trwaziem, se rig, seki nou apel fos bann tender. Answit, nou ena Kistnen Papers. Answit, nou pou ena bann mail de Misie Kistnen. Answit, nou ena dan sa foule la mem, nou trouve seki finn arive, lekor ki finn gagne Baie du Tombeau. Dan sa foule la mem, lekor ki finn gagne Caudan. Dan sa foule la mem, lekor ki finn gagne de Misie Kanakia. Donk, tousala, se pou sa ki nou pe koze. Sinon, eski ou panse ki nou ti pou koze? Ti ena kes pli mediatize de listwar. E isi la, ti ena mwa avek Ruben ti dan kes la. Setadir kes Michaela Hart. Ti pli mediatize nasional e internasionalman. Toulezour, toulezour, bann kamarad temwin. BBC, Daily Telegraph, Daily Mail, bann zournal irlande, angle, franse, ti pe dimann nou pou donn nou interview, pou pran seki nou anvi dir. A okenn moman, a okenn moman, mo'nn donn enn interview, ni personn dan nou lekip inn done. Kifer dan ka Kistnen, toulezour nou pe kominik avek Moris, avek Larepiblik e le Morisienn, Morisien e osi avek diaspora? Nou pe kominike parski si pa kominike dan sa zafer la, enn sel kout tou pou fini bliye. Si pa kominike pou ena cover-up, si pa kominike pou ena destruction of evidence, si pa kominike pou ena mem atint a sertin dimoun ki pou kapav et blese e mem disparet. E nou pe pez nou mo. Finn ena li e kapav ankor ena li. Dimoun ki'nn touye pa pou ezite pou retouye. Enn komanter petet sur le fait qu'enn zournalis finn asolte dir pre lakour de distrik. Tou form de violans, li kondane otman par le group Davengers, sa premie. Dezieman, lapolis bizin fer so lanket e mo espere kamarad zournalis la inn fer enn konplint. Si kamarad zournalis la pa ankor fer so konplint, lekip Davengers pre pou ede, pou fer kwa? Pou ed li pou donn so konplint. Sa li tre inportan ki finn ena. Donk, pou nou osi, li pa posib ki sertin dimoun ou barikad zot, sertin dimoun ou pa fer nanye pou zot. Sa ki inportan. E mo fer enn apel, mo konn preske tou dimoun, tou dimoun kone mo'nn ed bann dimoun, mo'nn defann bann dimoun. Mo fer enn apel e mo redir bann dimoun, kan ena bann kes koumsa, pa neseser vinn lakour si ou pena. Amwin ou vinn dir, Misie Sawmynaden inn anplway nou pou vini zordi pou fer ABCD, ou lepouvwar inn anplway nou. Ki rezon bizin ena? E sirtou enn zafer inportan, sa pena kominalis ladan. Pena kasteis, bizin pena kominalis, rasis e dan ninport ki form dan nou repiblik. E sirtou kan finn ena mor dom, pa sey kominaliz li, pa sey kasteiz li, pa sey met rasis ladan pou ki pa trouv laverite. Sa pena so plas e lor la nou bizin plis vizilan ki zame. E mo kont lor bann kamarad zournalis si pou et pli vizilan, parski lesansiel se ena murder ki pa pe kapav trouve. E dayer, depi nou'nn dir sa, depi ki nou'nn dir ki ena eskadron, konbien lekor ankor pa ankor trouv nanye? Ena enn zafer pe deroule dan Moris, eski tou dimoun pe refiz trouve? Eski nou bann dirizan pe refiz trouve? Eski lapolis pe refiz trouv seki nou pe trouve? Donk, mo kapav ale mem, me mo remersi zot pou zordi. Mo pas brievman laparol nou kamarad Anouk ki pou dir zot kelke mo. Lekip legal pe kontigne travay pro bono. Azordi, nou finn vinn l'ICAC swit a la reket de l'ICAC. L'ICAC finn tre emab anver nou, finn donn nou garanti ki li pou fer tou travay an tout indepandans, san frayer, e nou kont lor l'ICAC pou fer le travay. Nou vreman kont lor l'ICAC ki li pou azir an tout indepandans e pou donn lazistis Madam Kistnen. E Madam Kistnen osi enn gran bravo pou so kouraz, parski li pa fasil sa. Ou fek perdi ou misie, e lor la ou pe kontign lager dan tou bann fron preske toulezour. Be, mersi lekip legal, mersi Madam Kistnen, e mersi tou lemonn ki pe swiv nou. Misie, mo kamarad Cliff. Enfin, mes collègues ont tout dit, j'ai rien d'autre à ajouter. Merci. Wi, nou kamarad. Dabor, mersi, mersi aux amis de la presse, mersi a la popilasion osi, e tou bann dimoun sirtou ki ti prezan lakour sou lapli. Se pa fasil, si pena soutien di piblik dan sa kalite kes la, li vinn vreman difisil. Alor, mersi a tou lemonn. Mintnan, kant o konfians, nou fer konfians o Die. Me mintnan ki le CCID e l'ICAC ena bann eleman, ena bann eklersisman ki zot ti bizin, zot gagn tou lezinformasion, nou atann, e nou atann avek hope ki lanket grandi e lanket fini a grann vites. Mersi. Madam, ou ena kiksoz pou azoute? Mo espere lanket al pli vit ki sa, nou trouv lazistis. Sa mem pli inportan la, lazistis e laverite. Wi, mersi. E pou termine, Ruben? Mo panse Met Ramavalden finn donn tou klarifikasion. Mwa, mo ti anvi zis razout de ti zafer. Premierman, se ki l'ICAC, li pe anket lor vole ki apel koripsion, e Central CID pe anket lor vole ki nou apel swindling. Aster nou pou gete kisannla ki pou al fer arestasion premie e ki vites ki zot pou travay. Tou eleman Madam Kistnen finn done, e li'nn volonter, li'nn sign tou bann consent form ki ena, e nou finn mem anvway enn mail o komiser polis se matin, si bizin ki Madam Kistnen sign enn form pou disclose tou so bann kont banker, li disponib pou ki lanket progrese vit, pou nou kapav al vit, parey kouma ankour, le biro di DPP finn dir ki Misie Jangi finn dir ki lanket pe al tre, tre vit e pou konplete tre, tre vit. Donk, leleman a retenir ki lapopilasion, tou bann dimoun bizin konpran, ena enn kes danplwa fiktif. Madam la, a okenn moman, finn azir e ou kapav al dan Moka, al gete eski madam la ti enn constituency clerk. So vizaz pa koni kom constituency clerk. Zame li finn fer sa travay la. Donk, li kler, ena enn ofans kelkepar, e nou atann ke se swa l'ICAC ou lapolis, nou gete kisannla ki fer arestasion an premie. Mersi. Mersi, Chouchou. Ok, e vandredi, an kour de Moka. Donc, voilà, c'était les hommes de loi de la famille Kistnen ki ti akonpagn Simla Kistnen dans les locaux de la commission anticorruption. Zot finn ariv isi aux alentours de midi 30 aujourd'hui, suite à une requête de l'ICAC. Mo rapel zot ki Simla Kistnen ti fer enn depozision a l'ICAC le 8 décembre dernier, kont le ministre Swaminathan dans l'affaire d'emploi fictif comme constituency clerk. Les hommes de loi ainsi que Simla Kistnen pe kit les locaux de l'ICAC en ce moment même.